Atatudu da c'hwezek a vez c'hwevrer e vezel lide mewn largez. Neuze emañ vont da farda donuts. Dondei! Rit e vo deoc'h kaout, pevar 100 gram a gantor kant bleut, 3 centilitres les dien, pevar ugent gram sukr, daou u, 3 ugent gram amande blot, ur saradig gwell boulangerez, al loyad vras dour blin orangez, ur gwen u, daou 30 gram sukr lind, chokolad da ledan a kinkladurup. Klouarit hanter a lez er skin form a distrempit ar gwell boulangerez e pat 10 minuten. Meskit ar bleud hag ar sukr assemblez. Grit ur pinz a gouspenit an uioù, ar gwell boulangerez peurez al lez hag an dour blin orangez. Merit e pad a 9 minutennoù. Ouzpenit an amande blot troret e dañsou. Merit e pad 50 minuten betek ma vefe un van an toaz. Lakit an toaz war an daol a fermit ur voulenn. Flourit fons ar volenn gant bleut hag adlakit an toaz ennañ, a laoskit da c'hwi an toaz e pad diouarvez e nel lec'h tomm. Dirazit an toaz, flourit an daol gant bleut a pladit an toaz betek kaout ur centimetr teouder. Didammit rontou 1 centimetr truskiz. Hag an un didammer 3 centimetr truskiz, grit an toull e kreiz a ran. A lakit an donut war ur plat gant paper parch. Han nevesaet an oberatadenn betek ma vefe echuet an toaz. Goloit an donut gant un torch prop a laoskit net ar c'hwi e pad 30 minuten e nel lec'h tomm. Lakit er forn tommet da kanderez a pevar ugent e pad 10 minuten. Ret e chomfez sklaer an donut. Evit farda a lindrenn, meskit tamm a tamm ar suklin gant ar gwenvi.
Ur vez eo yen-mat an donut, lindrenit an eze gant ur spanel, a lakit diouzhtu ar c'hin kladurioù. Gallout a rit lakaat chokolad da ledañ war an donut. Prest eo, kalon digor!